Pini mane ining oi meme alam, mate ekdom ining oipik anlo, pini alam abangke adap chevanglo, tuve aju bang ting lahai nangponpi-etlo, pini phule phukok nangpaheno pikanglo, pima mendu along kedo ahormu ke paheno laplo, pon laplo lasi. Anuttin ahavar ta ne pen kaprek kaprek atum ta inglong punon, jat punon anuttin akove bari che dovangsi non ako langsose development si itum nangkeklemlo dak habit haram ingting-ong ingtingsu ason thaksi kapathangji ba pansose dak Dongka town along paklar nang. La-ansi ili ning chethedamsi ili bor-i pen jat pen tangka poisa punon itum dak hajira leng chovanlo, khoroslo. Lapen pini kechokche adim kedo-an sitame avedet nangsi ne angthek chetheklong. An sitame pini arni abang adap chevanglo, ting rang abang phlok laplo. Lasi hala kepon atum ta lason abang chomatha nangne je development masi itum kamathalo je adim klar nangji. Lapen adim mesen nang boda ingram su-ong jat lapusi netum nangmathalo. Lasi hala keponvek atum abang ta nangtum je mathanon je nangtum kopi ajoine si dak pen kepon ba ma nephan ening nangkeso do ma. Lasi lahai abang mathari nangtum ting rang do pulote nangtum non chevannon, ako nangtum chevan thekthe, angthek chepaklang thekthe pulote netum abangke thana along ke itum ke lo pidetpo, nangtum lo pidet aphi abangke nanglitum sungkrungpo. Lasi bang ko-an ma do sita juthu juthu atum ning samjin pen mo aphi abangke klem nangne. Lasi la Dongka do-an atum ta lasi anuttin nangchemathanon, nangtum ta kove bari non klembomlo, anglong anglong tikibomlo. Neli ta adim jisivet sitame neli ta ning sam pen nangcheklemlo. Lasi ingsai nangkokpo la. La ting kanghu-et pu labangso ting ban ko-an diji? Laso ting abangke, aban abangke to ban pho bak si do, an sitame nanglitum ta la ahem pundet tame, hem pundetlo pulote nanglitum ta chinipo, abisi ta neli pakam ke. Lasi latum abangke netum thana abang lo pidetpo. Lasi la kechokche aphan abangke netum ke hem kangsam thap nangkokpo. Ladak abangke nangli kechotiki la, labangso rit amandu di? Neli rit mandulo. Lapensi dak neli bhiti det kali dak, anut anut atum do. Lasi halatum ta non ko chikim tong thekthe ko sitame anuttin ta dolong rapetpo pusi neli mathalo, lasi amentu ta neli pathe-olo. Lasi kachinghon, sob aphan ta kachinghon do neli. Antame alangtum pitong chomathadet lasi. Neli la ingsai pame nangpo. Ko-an apor si labangso ting kepon nangli ahin pen kachinidun ateng te? Neli kachinidun ateng te, tuve ba yo la gari damvoi ahut ne abang, bai kep ne bai kre-isi ne la-an apor abang neli chinidetlo, antame adap abangke la neli rit keklem atum abang neli hem vanglo, bai throk apor hadak. Oh, neli rit kedam pen neli chijinso duklo je men, ting rang abang nangponpilap, chili apunon, nempo chili punon varkang-et. La-ansi amat neliphan birta nangpalelo, amat neli ta non chevanglo, chelanglo daklo si. Nangtum ta vanglo melo, ning aronglo lasi. Do-an atum sitame lason abangke nangri langno, nangkeng langno, chepaheno nangne. La choklem nangpo, chodam nangpo. La-ansi neli ingtonkok. Kali la, ladak arong pen nangli kopine lason kachotorko lason do ma? Ave, ave, neli thangta ave. Bangjok ta dak ke nephan ari kamatha dam ateng bangjok pon ta neli chekorto ave, chetorko ta ave. Neli ingsamjin pensi kam klem. Bangjok aphan ta neli dorde phuphe puta pu chepara bodun bombom lapen dak neli along hajira nangklem atum an aphan abang ta neli sob aphan ta ning achingsam abangke neli poisa kaita neli aning samlo pulote neli pidundedet. Ta nangli men abang chethan tha. Neli men abangke Sonjit Ingti, neli rong ke Dongkamukam, Sirumukam. Neli hem.